Tere hommikust, tere tulemast kuulama ja vaatama LHV investorkohtumist. Mina olen LHV kommunikatsioonijuht Priit Rumm ja täna hommikul oleme avalikustanud lisaks LHV jaanuari tulemustele ka värskelt valminud LHV gruppi finantsplaani aastaks 2023. Ja seda plaani me teeme selle jaoks, et oleks siht, mida järgida, ja pärast ka väga hea tulemusi siis võrrelda nende sihtide vastu. Aga selleks, et ikkagi kõiki investoreid võrdselt kohelda, siis LHV-l on selline tava, et me iga aasta veebruaris siis finantsplaani ka avalikustame. Täna investorkohtumisel räägivad kõigepealt LHV majandusanalüütik Kristo Aab, kes annab veidi konteksti ja sellise keskkonna, kus siis finantsettevõtted seal hulgas LHV tänasel päeval toimetavad ja millega arvestama peavad. Seejärel kõneleb LHV gruppi juhatuse esimees Madis Toomsalu, tema järel LHV Panga juhatuse esimees Kadri Kiisel ja LHV varahalduse juhatuse esimees Vahur Vallistu. Aga ma annaksingi nüüd sõna Kristo Aabile ja ütlen ka kohe ära, et on võimalik küsida küsimusi. Zoomi ülekande juures on siis Q&A sektsioon ja sinna kirjutatud küsimused püüame siis kõik enne börsipäeva algust ette lugeda ja ära vastata. Aga Kristo, palun. Tere hommikust ka minu poolt kõigile kuulajatele siin saalis ja interneti vahendusel. Ma alustan oma lühikest sissejuhatust või keskkonna nii-öelda tutvustust, kirjeldust majanduse sellise emotsionaalse poolega, et kuigi majandus peaks olema ja teoreetiliselt on selline ratsionaalne teadus ja kõik majandusosalised peaksid oma otsuseid tegema kui ratsionaalsetele alustele tuginedes, siis paraku emotsioonid mängivad ikkagi väga suurt rolli ja nendest me tihti peale lähtume. Euroopa komisjon viib igakuiselt läbi küsitlust nii tarbijate kui erinevate ettevõtjate käes, see hõlmab kõiki majandussektoreid ja nende küsitluste tulemuste põhjal on siis võimalik tegelikult päris hea ülevaade saada erinevate majandusosaliste nii-öelda tunnetusest, kuidas nemad ise näevad seda majanduskeskkonda praegu ja milline nende selline kindlustunne siis tuleviku suhtes on. Me näeme, et siin lõppenud aasta, 2022. aasta alguses, kui oli käimas veel globaalselt selline korona piirangutest vabanemine, ja kogu nõudlus kõikel maailmas, kõikel majanduses oli väga kõrge, siis ka ettevõtjad ja tegelikult ka tarbijad tundsid ennast hästi võrdlemisi kindlalt, julgeti teha plaane, julgeti tarbijate poole pealt siis osta, tarbida erinevaid teenuseid ja seda isegi hoolimata sellest, et Euroopas tegelikult oli alanud sõda, energiahinnad olid lakke hüppanud ja kui me räägime kohalikust Eesti kontekstist, siis möödunud aasta alguses oli meil inflatsioon juba 15-20% ja sellest hoolimata siis kindlustunnet need tegurid nagu väga palju ei mõjutanud, et oli mõnevõrra selline anomaalne olukord majanduses. Nüüd kui me selle emotsionaalse poole pealt lähme kõrvale ja vaatame siis sellist ratsionaalset või tegeliku käitumist ja tegelik andmeid, ehk nii-öelda hard datat, siis see korreleerub üsna hästi selle tunnetuse või kindlustundega, mida siis eelmine indeks meile näitas. Et 2022. aasta alguses majanduses kõik just kui õitses, tööstustoodang kasvas, jaekaubandus juba mainitud siis kasvas samamoodi, olenemata kõrgetest hindadest. Ja ainuke asi, mis nii-öelda reageeris võib-olla natukene
natukene kiiremini või natuke otsesemalt nendele, nendele negatiivsetele mõjuritele oli siis riigis loodud lisandväärtus ehk SKP oma kogu arvestuses. Sest olgugi, et kuna kuigi müügimahud kasvasid ja ka reaalsed ärimahud kasvasid, siis tänu kõrgetele hindadele olid siis ka kõik sisendhinnad ettevõtjate jaoks kõrgemad. Ehk et suur osa sellest käibest tuli nii-öelda ära maksta ja see tähendabki, et siis koha peal loodud lisandväärtus jäi väiksemaks. Ehk et meil küll ei olnud möödunud aasta esimeses pooles mingit sellist, me ei näinud majanduslangust, aga võrreldes siis proportsioonis nende üksikute indikaatorite kasvunumbritega, siis majanduskasv oli tegelikult võrdlemisi tagasihoidlik. Nüüd teisel poolaastal nägime siis, et nii jaemüük, nii tööstustoodang, kui tegelikult ka teised indikaatorid, näiteks eksport, kõik läks põhimõtteliselt, hakkas minema vaikselt alla mäge ja kasvunumbritest sai siis langus. Ja sellele reageeris ka meie majanduskasv, ehk siis SKP. Nii et me tegelikult oleme nüüd tehniliselt võttes olnud juba majanduslanguses mõnda aega, kuna meil on kaks kvartalit järjest olnud siis SKP vähenenud. Aastases võrdluses on need majanduslanguse numbrid olnud seal 2-3% juures, mis on selline üsna, võib öelda üsna tugev või keskpärane selline majanduslangus, aga siin on siis ka võrdlusbaasi tuleb arvesse võtta, kuna 21. aasta oli meil väga tugev. Et kui vaadata sellist kvartaalset muutust lisandväärtuses, siis meil tegelikult oleme sellises 1%-lises aastases majanduslanguse keskkonnas praegu. Ja suure tõenäosusega siis see majanduslangus või selline negatiivne sentiment ja pessimism majanduses jätkub ka käesoleval aastal, vähemalt esimeses pooles. See on hetkel selline ütleme, parim teadmine või kõige levinum hinnang. Praktiliselt kõik makroprognoosid on selliselt koostatud või selliselt siis välja kukkunud. Et kuigi aasta kokkuvõttes me tänavuseks aastaks keegi nagu majanduslangust ei prognoosi, pigem oleme seal nullkasvu juures, siis ja aasta esimene pool on pigem ikkagi tumedates toonides ja nii tarbijatel kui ettevõtjatel on elu päris keeruline, sest et hinnakasv püsib endiselt kõrge. Ja miks ma olen siia joonisele pannud siis just Euribori graafiku või intressimäärad, sest see on võib-olla üks selline kindlamaid asju majanduses, mida me praegu ette oskame näha, millega saab arvestada, et intressimäärad majanduses, raha hind majanduses siis on tõusnud juba kõrgemale, kui me oleme viimase 10 aasta jooksul harjunud ja ta jätkab tõusmist kindlasti veel ka käesoleval aastal ning pärast seda siis võib-olla natukene langeb, aga jääb ikkagi siin viimaste aastate kontekstis kindlasti kõrgele. Ehk et kui ühest küljest siis järgmise aasta teises või käesoleva aasta teises pooles hakkab selline inflatsioon ja hinnakasv taanduma, jõuab võib-olla oma sellisesse tavapärasesse suurusjärku, siis kõrgemad intressid on kindlasti need, mis siis majandust surrestama hakkavad. Ja ühelt poolt see on selline tagasi pöördumine just kui normaalse majanduskeskkonna juurde, kus rahal kui ühel ressursil on ka ikkagi hind, mitte ei ole tal siis null hinnaga. Ja finantssektori jaoks see tähendab kindlasti ühest küljest ka suuremat intressitulu ja sellist kasumlikkuse kasvu. Aga teisest küljest siis nagu öeldud, et see kindlasti survestab üldist majanduskeskkonda päris märkimisväärselt. Ja sellist ütleme, ebakindlust ja investeerimisotsuste edasi lükkamist või suuremat läbi arvutamist ja kaalutlemist on ettevõtjatel kindlasti ees päris palju. Ja võib-olla päris lõpetuseks veel ka see remark, et kui me räägime siin sellisest nullkasvust ja sellest kasvuprofiili dünaamikast, et esimene pool aasta kehvem, teine pool aasta parem, siis see kõik tegelikult põhineb tehtud eeldustel, et siis maailmas või ütleme siis Euroopas kas või siin sõjaline konflikt ei eskaleeru kaugemale ja et siis käesoleva aasta sügisel ka energiahindadega uuesti midagi erakordset ei juhtu, mis mõlemad on tegelikult sellised
noh, ikkagi teadmata suurused, ehk et need eeldused võivad päris palju muutuda ja ehk siis kokkuvõttes see majanduskeskkond püsib meil hetkel üsna ebakindel. Aitäh! Tere hommikust! Kristole aitäh ja selle ärikeskkonna ülevaatele on hea minna edasi sellega, et kuidas üks pank või kuidas LHV on Eesti majanduskeskkonda ja ärikeskkonda panustanud. Me saame seda teha 2022. aasta peal sissejuhatuseks ja kõige olulisemad näitajad on siin slaidil ära toodud. Me väljastasime eelmisel aastal ettevõtetele uusi laenusid 1,3 miljardi euro ulatuses, eraisikutele rohkem kui 400 miljonit ja kuigi laenuportfell amortiseerub ka, ehk laenusid makstakse tagasi, siis see tähendab seda, et laenukasv oli 0,5 miljardi euro suurune. 1,7 miljardi eest uusi laene väljastades tähendab, et LHV on jõudnud Eesti majanduse üheks suurimaks finanseerijaks ja ajalooliselt, kui jätta selline sümboolne dividendimäär, mis meie puhul on 1% ringis kõrvale, siis ajalooliselt kogu oma kasumiga teenitud kapitali oleme me pannud sinna samasse laenukasvudesse ja tegelikult kaasanud kapitali peaaegu iga aasta erinevate instrumentide kaudu turult ka juurde. Võibolla on huvitav teada, et uutest kodulaenudest 16% väljastasime A-energiaklassiga eluasemetele ja teiselt poolt vaadates siis teise samba pensionifondid lõid eelmisel aastal klientidele uut väärtust 14 miljoni euro ulatuses. Kuigi number ei tundu esmapilgul suur, siis tasub arvestada sellega, et turud olid ikkagi üsna sügavas miinuses. Ja just LHV 3 aktiivselt juhitud pensionifondi olid need, mis suutsid siis turul ainsana plussi jääda. Ehk me edestasime sellega nii võrdlusindekseid turgude mõttes kui ka siis passiivselt juhitud indeksfonde. LHV panga kliendid tegid Balti aktsiabörsidel 0,5 miljardi euro ulatuses tehinguid. Ehk see töö, mis me oleme sellise investeerimishariduse andmisel ja investeerimise populariseerimisel teinud, on hästi vilja kannud ja investeerimiskontode arvija ja kliendid, kes investeeringutega tegelevad, et see number on täna Eestis rekordiline. E-kaupmeestest kõige suurem osa, ehk rohkem kui kolmandik, kasutab LHV maksete kogumise teenust. Eelmisel aastal soetasime sellise ettevõtte nagu Everypay, mis siis põhimõtteliselt pakub tehnoloogilist lahendust, et kaupmehed saaksid siis oma erinevate finantsasutustega liidestada ja siis maksata vastuvõtmise pakub. Ehk et seal me oleme kasvanud turu liidriks ja läheb väga hästi kokku sellise LHV tehnoloogilise poolega ja ka sellega, et maksad on üks strateegilistest valdkondadest. Ja siin all 50 miljonit töödeldud makset, ka huvitav info ja kindlasti suur number. Kuidas see kõik mõjutas LHV spetsiifiliselt, siis meie laenuportfell kasvas aastaga 20%, jõudes 3,2 miljardi euroni. Pank teenindab aasta lõpuks 378 000 klienti, pensionifondidel on 164 000 ja kindlustusel siis eelmise aasta lõpuks 150 000 klienti. Pank on Eestis tõusnud suuruselt kolmandaks pangaks. Kindlustus pakub laia toote valikut ja täna on suurem osa tooteid valmis. Seejuures on meie müügikanalid nii-öelda võrk Eesti turu üks laiemaid, ehk meil on pangakanal, maaklerid ja partnerite pool ka, nii et siin teha saab küllalt palju, kui on hea teenuste portfell all. Ühendkuningriigis me oleme hakanud laenusid juba välja andma, kuigi me pangalitsentsi oleme alles taotlemas. Teatavasti krediidiasutuse litsentsi on õigust mitte krediiti väljastada, vaid hoiuseid kaasata. Ehk laenamiseks oli natukene vähem, ütleme,
mahukas litsents vaja taodelda ja selle me oleme juba teinud. Ja peale siis eelmise aasta lõppu portfelli ostmist me oleme laenamisega alustanud. Klientide arv suurenes, jah, pangas üle 50 000. Tulime välja ka mitme uue tootega, siin virtuaalne pangakaart, uuendasime internetipanka, viisime kindlustuslepingute info, mobiili- ja internetipanka ja kasvukontol siis USA aktsiate ostmine murdosadena. Pärnus avasime kliendikontori, nii et tänaseks on meil Eestis kontorid Tallinnas, Tartus ja Pärnus ja Ühendkuningriigis siis Londonis kõige suurem. Manchesteris kliendikontor, kus me teeme siis laenuäri Põhja-Inglismaal ja Leedsis lisaks kolmas kontor, mis on peamiselt siis suunatud IT-arendusele. Varahalduse pensionifondide plusstootlust juba sai mainitud. Pensionifondide turuosa mahult on peaaegu kolmandik klientide arvult natukene madalam. See tähendab seda, et just suuremate summadega kliendid on pigem leidnud LHV. Ja aasta jooksul saadud erinevad tunnustused nii parima pangana kui ka parima tööandjaga. Viie aasta jooksul on meil olnud õnn kasvada. Seda on kindlasti soodustanud majanduskeskkond, aga ka konkurentsiolukord ja loodetavasti siis ka meie enda hea töö. Viie aasta jooksul laenude maht on siin pildi peal küll ei ole, aga võrdluses 2017. aasta lõpuga siis laenude maht on neljakordistunud, hoiuste maht kolmekordistunud ja hoolimata vahepealsest pensionireformist siis tegelikult ka fondide mahu kasv on olnud 1,2 korda, ehk ka fondide maht on kasvanud. Tulude kasv keskmiselt on olnud 24%, kulud on kasvanud laias laastus samas suurusjärgus ja kasumi puhul siis on laenude alla indus, mis on siis kasumlikust mõjutanud ehk ka kasumi kasv selline 23%. Viimaste aastate kasumi kasv on eelkõige mõjutanud siin Ühendkuningriigi investeeringud ehk ainuüksi eelmisel aastal puhtalt LHV UK keha alt me investeerisime siis suurusjärgus 10 miljonit naela. Et selle panga litsentsini jõuda. Aja jooksul me oleme mitmekesistanud erinevaid finansieerimisallikaid. Nii et grupp on laenude tegevuseks kaasanud nii kapitali kui ka erinevaid keerulisemaid hübriidinstrumente. Aga täna püsime väga likviidsena, nii et toiuste maht ületab laenude mahtu koguni 1,7 miljardi euro ulatuses. Võib-olla on huvitav teada, et Kristo mainitud null intressimäärade ajastul, mis nüüd on 10 aastat enne siis keskpankade intressipoliitika muutust kestnud, siis tõsi on see, et kõige suurem laenuhinna mõjutaja on ikkagi kapitalinõuete kasv panganduses. Ja LHV enda näitel siis viimase 8 aasta jooksul on meie kapitalinõuded kasvanud 2 korda. Ja selles valguses on hea teada, et näiteks alates 2020. aasta keskpaigast on samal ajal näiteks kodulaenu marginaalid langenud veerandi võrra. Nii et siin on 2 sellist vastukäivat trendi, aga üldiselt pangad on muutunud efektiivsemaks, tehnoloogilisemaks. Ja hoolimata siis kapitalitrendide vastassuunas minekust on tegelikult marginaalid tulnud alla. Nüüd jõudes natukene rohkem tänasesse päeva, siis strateegiat me ei ole muutnud. Ehk endiselt meie missiooniks on parem juurdepääs finantsteenustele ja kapitalile. Ja see käib läbi sisuliselt siin läbi kõikide erinevate tütarettevõtete. LHV panga ambitsioon on endiselt kasvada suurimaks ja kasumlikumaks pangaks aastaks 2032. Loodetavasti me jõuame suuruselt teiseks pangaks aastaks 2027, aga neid mõjutegureid on ju üks jagu ja seal hulgas see sama majanduskeskkonna muutused, intressipoliitikat ja loomulikult ega meelde, et konkurendid ka magavad. Nii et tööd tuleb teha, aga ambitsioonid natukene idealistlikud ja suured olema peavadki.
Varahalduse peamine eesmärk on loomulikult läbi tootluse ehk aktiivselt juhitud pensionifondide tootlus vähemalt 6%. Sellise laiema vaatega siis kõige olulisem institutsionaalne investor Eestis ehk jätkuvalt selline kapitaliturgude ja pangalaenudele alternatiivse finantseerimise pakkumine samamoodi. Kindlustus kõrgema kliendi rahuloluga, usaldusväärne kindlustuspartner. Oleme alustanud tagant poolt, ehk klient vajab kindlustust ainult sellisel juhul, kui midagi halba juhtub ja sellel korral peab ta saama hea teenuse. Ja LHV UK, ehk siis looda pank maksetele ja ettevõtete laenudele keskenduv pank. Strateegia põhineb meil nendel kolmel peamisel põhimõttel, ehk me keskendume kvaliteetsetele suhetele. Sellist olukorda, kus meil on korraga parim teenindus, parim tööandja, parimad investorsuhted väljaspoolt LHV suhtes hinnatud ühel ajahetkel meil varem olnud ei ole. Nii et suur tänu klientidele, suur tänu LHV inimestele, kes siin töötavad ja praegu on nii-öelda finantsplaani ülevaade investoritele siis samamoodi. Ehk me seda joont oma 5 aasta plaanide avalikustamise kuu tulemusega kavatseme hoida ja avatud suhteid ka. Ja siin ütleme, et kui selle kolme peamise gruppiga, kellega me igapäevaselt suhtlema on hästi, siis ma usun, et me need strateegilised eesmärgid ka täita suudame. Ja natukene täpsemalt läbi selle suhete ehitamise on, et eesmärgid siia kirja pandud, aga suures osas on ta eelneva kordus. Ainuke lause siin juures on siis see, et jah, me oleme investoritele lubanud vähemalt 20% omakapitali tootlus aastas ja üritame siis niimoodi teha, et ja oma kapitali juhtida, et seda ka saavutada. Numbritest. Siin on tänane LHV kui börsiettevõtte struktuur. Meil on ütleme 5 peamist tütarettevõtet ja panga all on siis veel ka väike finantseerimisele keskenduv LHV Finance. Täna kõige suurema kasumi osa grupis moodustab LHV Pank, aga siit on näha ka, et me jõuame kasumlikuks nii LHV UK-ga, kui ka tegelikult märgiliselt on siin slaidil sõnum, et me peame see aasta jõudma kasumisse kõigi oma tütarettevõtetega. Varahalduse kasum tuleb pensionifondide haldamisest. See on nii-öelda selle aasta prognoositav kasum. Tõde on ka selles, et kui me teeme oma asju hästi, ehk ületame siis sotsiaalmaksu laekumise muutust, ehk sisuliselt esimest samast oma tootlusega, siis meil on võimalik teenida ka edukustasu, seda siin arvestatud ei ole. Kindlustus tuleb tunnistada, et me eelmisel aastal tahtsime paremini, jäime seal ikkagi miinusesse, oleme muutnud hinnastamist ja natukene riskide põhimõtteid või riskijuhtimise põhimõtteid. Loodame käesoleval aastal jõuda kasumisse. UK kasumi selline peamine sisend on see, et me tegelikult tõstame LHV Pangast üle filiaaliga seotud tegevused, ehk eelkõige selline finantsvahendajate äri suuna. Ja siis teiselt poolt, kuna meil eelmisest aastast alates on siis lõpust lisandunud ka esimesed intressitulud, siis see sisaldab ka laenumahtude kasvu ja intressitulude suurenemist. Everypay osa võib-olla investorile nii oluline ei ole, sest tegemist on eelkõige panga ja UK jaoks mõeldud gruppi siis arendusettevõttega, mis siis makselahendusi arendab ja finantside mõttes sisuliselt me hoiame teda nullis või kerges plussis, nii et on niisugune gruppi sisene kasumlikkuse jaotamine. Ja võib-olla nüüd täna kõige huvitavam ja olulisem slaid, et 2023. aasta siis finantsplaan. Tulude kasv on seotud sellega, et me 2022. aastal suurendasime oluliselt ärimahtusid, ehk siin on nii-öelda ette tehtud töö laenumahtude kasvatamisel rohkem kui 500 miljoni võrra. Need ärimahud kasvavad ka 2023. aastal ning teine pool tulude kasvust on siis baasintressimäärade tõus arusaadavalt.
Netointressitulud kasvavad 67% võrra, aga kasvavad ka netoteenustasu tulud umbes 20% võrra. Ja teiselt poolt siis laenude allahindlused kasvavad 3 korda, ehk 200% võrra siin 8 miljonilt 25-le. Krediidiportfellid üldiselt on püsinud heas korras, aga noh, arvestades majanduslangust, siis me ikkagi eeldame, et see päris nii ei jää. Kulude poole pealt mõjutavad kasumlikkust eelkõige siin erinevate kapitalinõuete täitmiseks emiteeritud instrumentidega kaasnev intressi kulu, et ka LHV on tegelikult turu hinna võtja. Näiteks on meil selline hübriidinstrument Embrel, mis siis varasema 1% pealt nüüd me aasta lõpus tegime selle nii-öelda välisturgudele 8%-ga ja kui me täna läheks turule oma hüpoteegiga tagatud pandikirjadega või kodulaenudega tagatud pandikirjadega, siis selle hinna muutus oleks meie jaoks umbes 35 korda, ehk 0,1% pealt siis kuhugi 3,5 peale. Ja kulusid loomulikult mõjutab ka palgakasv, uute inimeste värbamine ja eelkõige siis UK-s tehtavad kulud ja investeeringud organisatsiooni üles ehitamiseks. Nüüd oluline on ka see ärimahtude pool. Hoiused kasvavad 15%, me jõuame sellise 5,5 plus miljard euroni. Likviidsus muutub pankade jaoks taaskord teemaks, et kui siin null intressi määrade ajastul, siis raha oli rohkem kui nõudlust ja konkureerima tänu sellisele rahapoliitikale väga pangad üle Euroopa üldiselt ei pidanud. See olukord on nüüd muutunud. Tõsi, siin on väike viit aeg sees, et kehtib muidugi mõlemat pidi, et kui keskpanga intressimäärad hakkavad tõusma, siis jõuab hoiuste kulus intressimääradesse viitega ja vastupidi ka, et kui nad ühel hetkel hakkavad taas langema, siis hoiuste kulu läbi pikemate tähtajaliste hoiuste püsib kauem kõrgemal kui siis laenudega seotud Euribor. Ehk sellisel juhul on see kasumlikkus kahaneb kiiremini teistpidi. Nii et trend on siin mõlema suunaline ja täna LHV pakub tähtajalisele hoiusele 2,5% ja vastavalt siis Euroopa Keskpanga otsustele need tulevikus need numbrid muutuvad samamoodi. Laenude kasv on 7%. Peab tunnistama, et me hea meelega kasvaksime kiiremini ja hoolimata majanduslanguses, siis siin ma ei võta küll seisukohta terve turu suhtes, aga me LHV poolt vaadates näeme, et meie enda võimekus ja see, kuidas kliendid on meid üles leidnud, oleks suutlikkus ja tahe kasvada kiiremini, aga siin peamiseks piirajaks on ikkagi nüüd kapital, ehk see sama kapitali nõuete tõus ja siin samamoodi, et kogu see teenitud kasum, mis meil siin arvestatud on planeeritud ikkagi läbi kapitali investeerida siis uuesti laenutegevusse. Suurem osa Eestisse ja mingi osa siis Ühendkuningriiki samamoodi, aga sealt me toome selle kasumi Eesti 32 000 investorile siia tagasi. Ehk LHV muutub sisuliselt kasumlikuks finantsteenuseid eksportivaks ettevõtteks läbi selle. Maksete arv kasvab kolmandiku võrra ja fondide maht näitab ka väga head kasvu. Üldiselt erinevate suhtarvudega on korras, kulutulu suhe langeb ja kapitalitootlus on hea. Ja natukene pikemast plaanist tuli teha terve rida eeldusi loomulikult, ehk määramatus tulenevalt geopoliitilistest riskidest, energiakriisist, inflatsioonist, intressipoliitika muutusest. Ja tõsi on see, et tänane turg eeldab, nagu me ärikeskkonna ülevaates ka nägime, et baasintressimäärad saavutavad tippu käesoleval aastal ning seejärel toimub järgjärguline alanemine. Oleme eeldanud oma dividendipoliitika püsimist, aga nagu enne mainitud, siis me räägime sellisest pigem sümboolsest dividendimäärast 1% ligi ja varahalduse edukustasu siis käesoleval aastal prognoositud pole,
just nii-öelda turgude ja sellise võrdlusindeksi omavahelise suhteliselt suure vahe tõttu, aga järgmisest aastast edasi küll. Ja kõikide ärimahtude orgaaniline kasv 5 aasta jooksul, ainult kasvavad 2 korda hoiused, enam vähem samas taktis 2,4 ja fondid ka suures pildis 2 korda, ehk siin 1,8 korda. Ja taaskord, et kõige suurem piire on siin kapital, kõik, mis me teenime, siis sinna laenu kasvu tagasi läheb. Sest me räägime siin 2-kordsest laenu kasvust, mis ikkagi summaliselt tähendab seda, et me sellise 3,2 miljardi pealt eelmise aasta lõpus jõuame siis 6,3 miljardini, nii et need paar miljardit vajavad ka keskelt läbi selline 20% kapitali. Tulud kasvavad 20% aastas keskmiselt, muutume efektiivsemaks nii nagu peabki, ehk see kulude kasv 15% ja puhas kasumi kasv 25% võrra keskmiselt aastas. Nii, aga nüüd ma annaks hea meelega sõna Kadrile, kes räägib täpsemalt pangast. Tere hommikust! Aitäh Madisele põhjaliku sissejuhatuse eest. Võtan siis paari slaidiga kokku ka võib-olla natuke detailsemalt siis panga tegevused, mis siis selleks aastaks on planeeritud. Pikaajaline siht on meil paigas. Tahame saada suurimaks ja kasumlikumaks pangaks Eestis. Suurimaks pangaks saamise puhul tegelikult on väga lihtne, et meil on vaja piisavalt palju kliente, kes meie teenuseid kasutavad ja kasumlikkus meie hinnangul tuleb ikkagi eeskõige paremast ja suuremast efektiivsusest. Ja meile meeldib väga kasutada tehnoloogiat ja oleme näinud, et tegelikult digitaalne teenuste pakkumine on just see eduvalem, mida me kavatseme siis edasi ka jätkata. Ja ega see tõttu, kui on siht selge, siis ega see kunagi ole sirgijooneline, et paratamatult teekonnal tuleb vahepeal teha kohandusi ja tuleb olla paindlik, aga suures pildis siis sisuliselt meie tegevused on endised, võib-olla natukene teissuguse rõhuasetusega. Et senimaani me oleme keskendunud peamiselt siis laiapõhjalise klientide arvu kasvatamisele, mis on ka sel aastal väga oluline. Endiselt me näeme, et meile võiks tulla juurde 50 000 uut klienti, et mis on mõnevõrra natuke tagasihoidlikum number kui eelmine aasta, kuid seest, kuid siiski on see peaaegu 5000 klienti kuiselt. Kuid me seame nagu suurema fookuse just klientide aktiveerimisele. Ja see on tegelikult päris oluline, meie jaoks päris oluline fookuse muutus, sest me näeme, et läbi erinevate gruppi ettevõtete on meil väga palju kontakte ja kliente, kes on tegelikult rahul meie ühe või teise toote teenuse pakkumisega, kuid me ei ole suutnud võib-olla nendele nii hästi ja süsteemselt veel teha kätte saadavaks kõik ülenud väga häid tooted ja teenuseid, mille osas ma arvan, et nendel on huvi neid kasutada küll. Ja klientide aktiveerimine on veel väga oluline, mis puudutab just tänast nagu keskkonda, et läbi aktiveerimise tegelikult me suurendame seotust klientidega, mis mõjutab väga oluliselt ka näiteks hoiuste kaasamist ja kaudselt siis lõppkokkuvõttes võimaldab meil teenida ja suurendada ka teenustasu tulude baasi. See on teekond, see on kindlasti sammud, mida me alustame ja seame fookuse ja loome siis süsteemsuse. Ja ma arvan, et need pikemajaliselt tegelikult me näeme neid lõplikke tulemusi mitte nüüd aasta lõpus, vaid pigem ikkagi mitme aasta perspektiivis. Aga need on need sammud, mis tegelikult loovad meile fundamendi, et tegelikult siis jõuda sinnamaani, et me siis 32. aastaks oleksime suurim pank ja kliendid meie teenuse pakkumise on väga hästi vastu võtnud ja aktiivselt meie teenuseid ka kasutavad. Nii et fookuse muutus klientide aktiveerimise suunas, sellegi poolest üle-eestine kliendibaasi kasvatamine on endiselt oluline ja seal oleme me eraldiga välja öelnud, et meil on enda oluline fookusgrupp, näiteks noored ja noorte jaoks kevadel plaanime tulla välja ka uue värskema teenuse pakkumisega. Laenu pool juba Madis mainis ka, et arvestades siis keskkonda suure laenumahtude kasv sel aastal ei ole, nii kiire, kui ta on võib-olla varasemalt olnud, kuid hästi oluline siin on kindlasti see, et enda klientidele me ikkagi tahame toeks olla ja kõik head projektid ja koduostud soovime me ikkagi ära teha.
Nii et küll tagasihoidlikum, aga seda mõnes mõttes toetab teist poolt ka madalam klientide aktiivsus ja klientide nõudlus. Nii et anname endast parima siin, et klientidega seda teekonda kaasas käia. Mis selles natuke keerulisemas keskkonnas on oluline ka mõista, et meie parima teeninduse tiitlid ja see, et meie fookus on klientidele parima teeninduse pakkumises ja üleüldse parima kogemuse pakkumises, siis keerulisemates olukordades pannakse see kõige paremini proovile, et kas see päriselt nii ka on, et meie huvi on ka keerulises olukorras olla näoga kliendi poole, mõelda kaasa ja fookus on sellele, et me siis ennetame võimalike muresid, mis klientidel võib tekkida. Investeerimisteenused meie DNA osa, aga keskendume siis peamiselt sellele, et meie pakkumine oleks terviklikum, et klientide kasutamugavus oleks väga hea, et eelmisel aastal alustatud finansportaali uuendamise projekt jõuab lõpuni sel aastal, et keskendume paremale sisuloomele, jätkame podcastidega, jätkame siis tervikuna rahatarkuse ja finantshariduse edendamist ja kõike siis selle nimel, et siis suurendada pikas perspektiivis ja investorite kasvu. Ja ma arvan, et üks väike selline erisus sellel aastal siis natuke fookuse muutus on selles suunas, et mis puudutab just säästmist. Keerulisemas majanduskeskkonnas ikkagi inimestel on oluline tekitada endale säästmisharjumus ja proovime siis leida võimalusi, kuidas siis ka enda kanalites mugavamalt siis panna kliendid säästma. Ja mis puudutab mobiili internetipanga täiendamist, alustasin sellega, et mainisin, et meil on erinevad ettevõtted grupis, kes pakuvad väga häid erinevaid teenuseid ja kliendi jaoks tegelikult on üks LHV. Meil on üks LHV, meil on üks internetipank, meil on üks mobiilipank ja kindlasti on ka meie investorite hulgas palju igapäevaselt meie teenuseid kasutavaid kliente ja midagi pole öelda, et ma arvan, et väljakutse on suur, et tegelikult see kanal oleks kõikide teenuste kasutamisel ülimugav, teenust oleks kätte saadavad õigel ajahetkel, et sinna läheb siis sellel aastal fookus. Ja parim teenindus on see, kuhu me tahame jõuda või tähendab seda tahame pigem hoida ja väljakutse siis see, et ka keerulises olukorras siis klientide poole näoga hoida enda kõrgeid standardid ja kvaliteeti. Ettevõtete panganduses on endiselt laenumahtude kasvatamine ja tahame toetada siis ettevõtjaid nende investeeringute tegemisel ja kui eelmisel aastal tõepoolest jõudsime sinna ligikaudu siis 40% kõikidest uutest projektidest ja nende finansseerimisest Eesti turul, siis sel aastal päris palju nüüd mõjutab seda, et milline aktiivsus klientidel on, et meie enda huvi on pikaajaliselt ikkagi keskenduda sellele, et Eesti majandus kasvaks ja Eestis on kommertspankadel väga suur roll selleks, et neid projekte finanseerida. Ja sisereitingute meetodiprojekt on ka meil pikaajaliselt töös olnud. Jõuame sellel aastal olukorrani, kus sisuliselt meie poolt on võimekus olemas see taotlus esitada, et natukene sõltume siis pigem siis uuest järelvalvest, kes saab siis otsustada, et kas sellise suhte alustamise hetkel, kui on meil ka portfeli kvaliteedi hindamise protsess plaanis, et kas nad siis samaaegselt soovivad meie taotluse aksepteerida või mitte. Aga igal juhul lõpetame me selle projekti ära ja teeme kõik enda poolt võimaliku, et see võimekus meetod kasutusele võtta oleks. Ja finansvahendajate valdkond, pakun, et järgmise aasta finansplaani esitlemisel selle kliendi segmendi teenindamine on juba UK panga all, aga on väljakutsete rohke aasta just selleks, et see äri ilusti üle anda. Etapiliselt oleme me planeerinud selle ülemineku selliselt, et litsentsiga liigutame ühe osa, mis siis tähendab, et struktuur ja inimesed, kes need kliente teenindavad ja jagame ka siis tulubaasi kahe panga vahel ära ja aasta lõpuks jõuame siis olukorda, kus siis sisuliselt kogu teenuse pakkumine peaks jõudma siis UK panka. Ehk siis peamiselt puudutab see just euromaksete ja eurohoiuse teenuse osa, mis siis täna ja sellel aastal jääb veel Eesti panka, kuid aasta lõpuseisuga peaks tekkima võimekus siis selleks, et siis täies mahus see äriliini teenindamine anda üle juba UK pangale.
Ja kui võtta kokku, rääkisin päris palju aktiveerimisest, aga miks on oluline, on kui me vaatame teenustasu tulusid, siis tegelikkuses huvi on meil teenustasu tulubaasi kasvatada. Võrreldes siis intressitulubaasiga on see muidugi märkimisväärselt tagasihoidlikum samm. Ja kui vaadata, siis võrreldes eelmise aastaga on näha seal ka väikest langustrendi, aga see tulebki peamiselt sellest, et 2022 aastal oli siis finantsvahendajate ärivaldkonna teenindamiseks seotud teenustasutulude suurus hinnanguliselt 17 miljonit. Et kui me liigutame osaliselt tulubaasi nüüd juba litsentsi saamisel UK-sse, siis tähendab, et sisuliselt Eesti poole peal tuleb see teenustasutulude nii-öelda tühimik tuleb katta. Ja klientide aktiveerimine aitab seda väga hästi teha. Et meil on erinevad igapäeva panganduse teenused, kus teenustasutulusid me teenime, mis on paljuski mahuäri, mis ei ole otseselt seotud sellega, et me plaanime hinnastamist muuta, vaid lihtsalt, mida rohkem kliente kasutab igapäeva panganduse teenuseid, siis see on see koht, kus siis sisuliselt hakkab meie püsitulu igakuine kasvama. Ja hetkel küll näeme, et see väike vahe jääb sisse, kuid 2024. aastaks sisuliselt katame me Eesti Pangas selle vahe ära, mis sisuliselt siis selle finantsvahendate ärivaldkonna liigutamisega siia poole tekib. Nii et see on päris suur väljakutse. Kui me vaatame laenumahtude kasvu, siis põgusalt juba räägitud ka, et võrreldes varasema perioodiga tagasihoidlikum ja peamiselt piirab seda siis meil ka kapital, et näeme, et me saaksime seda kasvu teha kiiremini, mis tõttu on eriti oluline, et pikaajalise sihi säilitamiseks see kasumlikkuse me saame pöörata just selle kasvu toetamiseks. Ja plaanime sellega jätkata siis järgmisest aastast. Et küll on siin oluline mainida, et ükski oluline projekt tegemata ei jää ja ma arvan, et me turg tervikuna ikkagi käitub selle aastal natukene teistmoodi, kui ta on varasemalt käitunud. Hoiuste fookus on ka üks märksõna, et küll me näeme, et siin see kasv on nagu tagasihoidlik, et siin peab lihtsalt mainima juurde, et 5,2 miljardi sees on siin selle aasta sees planeeritud veel 1 miljardi suuruses finantsvahendate hoiuseid, aga kui vaadata väljakutset tava kliendi hoiuste osas, siis kasv sellel aastal on 600 miljonit ja mis on veel teine nüans, mida tuleb mainida, on siis, et me näeme, et see hoiuste dünaamik muutub. Et kui siiamaani on negatiivsed intresside keskkonnas, on sisuliselt tähtajaline hoius vajunud selline unustuste hõlma, siis me näeme, et see toode teeb comebacki, kuna sellist seotud pikaajalist säästmist positiivsete intresside keskkond toetab ja pankade jaoks on tegelikult stabiilne hoius on väga oluline. Mis tähendab, et see on see rõhuasetus ka, et kui me kuhume siis seda nii-öelda intresside muutusest teenitud kasumit ikkagi nagu klientidele tagasi anname. Et täna on see 2,5% ühe aastale hoiuse intressimäär ja me siin oleme paindlikud ja liigume samas tempos, millega liigub siis Euroopa Keskpank, kui ta muudatusi teeb. Nii et 600 miljonit tavaklientide hoiuste kasvu, mis on päris märkimisväärne väljakutse ja jällegi taaskord vajalik selleks, et siis pikaajaliselt jätkata kasvu ja just laenumahtude kasvu. Ja kui kulusid vaadata, siis panga poole pealt ka, et meeldetuletuseks, et viimasel paaril aastal oleme päris märkimisväärselt kulubaasi kasvatanud just läbi siis inimeste värbamise. Inimeste arv on meil märkimisväärselt kasvanud. Me oleme teinud investeeringuid selleks, et valmistuda ette suuremateks projektideks, mida varasemalt mainisin, nii IRB kui ka siis kahe panga vahel siis tehnoloogia jagamine, aga kuigi tõepoolest tulude baas kasvab, siis näeme, et see ei ole hea koht, kus siis kulubaasi märkimisväärselt tõsta, mis tõttu on siis meie kulubaasi kasv oluliselt konservatiivsem. Siia selle 18% kasvu hulka mahub muu hulgas ka inflatsiooni tõttu suurenenud töötasude ootuse kasv. Ja teistpidi mõnevõrra siis ka uusi kolleege ja peamiselt siis ka IT-kulude kasv. Nii et hoiame sellist konservatiivset joont, valmistume
tuleviku kasvuks ja oleme klientidele toeks, kui tekivad keerulisemad ajad. Aitäh! Tere hommikust! Minul on ainult üks slaid ja üritan olla nobe. Ma arvan, et mis kõige olulisem siit võib-olla välja tuua esiteks on see, et see on ainult ühe aasta plaan, aga see on nüüd esimene aasta üle kahe aasta, kus alati esimene eeldus, mis me teeme, on see, et milline on meie fondide tootlus, siis viimased kaks aastat oli teine eeldus, et kuidas mõjutab meid pensionireform ja fondidest lahkumine, siis praegu oleme selles mõttes optimistikumalt meelestatud, et viimased pool aastat, isegi kauem, tegelikult nüüdseks juba 8 kuud, oleme näinud, et ka see on suhteliselt hästi prognoositav ja ma nii-öelda orgaanilise taseme saavutanud, et jah, iga 4 kuud tagant jätkuvalt oleme teinud väljamaksid siin viimased 8 kuud ja teeme ka mais ja teeme ka ilmselt edasiselt, aga see on juba selline kontrollitud mahus, jääb alla 2% fondi mahtudest ja klientide arvust ja näemegi, et uusi kliente on tegelikult nüüd juba orgaanilised juurde lisandumas ja ega meil ei saa salata, et kui Kadri rääkis põgusalt aktiveerimisest, siis ka meie esimerk on samamoodi enda kliendi osa ja turu osa, mis juba praegu on 25% siiski ka natukene kasvatada. Ehk siis jah, esimene aastale kahe aasta, kus eeldame, et klientitaru kasvab, kus fondid maht kasvab märkimisväärselt, sellest juba veidi enam kui 100 miljonit on jaanuarigi tehtud, sellest siis jah, sinna sõkke jäi siis ka varasemalt peatatud maksete kompenseerimine, aga üle 40 miljoni euro sellest oli ka tootlus. Ja kui see lühidelt kokku võtta, et kuidas see avaldab siis mõju tulemustele, siis me näemegi, et meie kulubaas jääb suuresti samale tasemele, administratiivkulud vähenevad, palgakulu veidi suureneb ja väheneb ka immateriaalne kulu, mis on seotud klientide lahkumisega. Tulubaas mõnevõrra kasvab seonduvalt siis fondi mahtudega ja ROE 20 selle me teeme nagu ka varasematel aastatel täis vaid siis, kui suudamegi võrdlusindeksit edestada, ehk siis teha väga head tootlust. Jah, me üllatasime eelmine aasta kõiki nii-öelda turuindekseid ja kõiki turuindeksitega seotuvaid võrdlusbaase. Meie jaoks kõige olulisem indeks ehk siis, et kui palju kasvab, mis oli Eestis inflatsioon ja kui palju kasvas siis sotsiaalmaksu laekumine. See oli eelmisel aastal 12,6%. Selle ei malla, selle peame nüüd kinni tegema, seda on palju parem tasa teha olukorras, kus me mitte ei kukkunud 15, vaid suutsime siiski väärtust hoida ja väärtust kasvatada, ehk selle võrra on see tagasi tehtav vahe oluliselt madalam. Ja ongi, ma arvan, põguselt kõik ja annaksid sõnajärje edasi. Kindlustuse osas ka lühidelt. Enne sai mainitud, et kindlustus eelmisel aastal lõppes kahjumiga. See aasta on plaanis jõuda kasumisse. Lugud aga on üsna lihtne, et kindlustus on piisavalt väike ettevõte olnud, et ta lihtsalt peab sealt välja kasvama, ehk siis suurenenud ärimahtudest tulenev tulubaasi kasv viib siis positiivse kasumini. Korduvalt on siin mainitud sünergiat gruppi ettevõtete vahel ehk kindlustuse puhul ka pangakanalites teenuste müük ja toote valikud siis laiendame laenu- ja õnnetusjuhtumi kindlustusega eraisikutele ja siis ettevõtetele vara- ja vastutuskindlustuse pakkumisega. Ja tulemuseks on siis see, et 300 000 euro suurust kasumit ootame esimene positiivne aasta, eks sealt edasi peab kasvama ja kindlustuse selline raamistik kvaliteedi mõttes on väga lihtne, et kiire ja sujuv kahju käsitlus koos klientide kõrge rahuloluga. LHV UK täna veel ei ole pank, varsti loodetavasti on. Eelmisel aastal peamiselt kulud, jah, 10 miljonit naela, ehk siis selline 11,5 miljonit eurot kulusid ja esimesed tulud, tervelt 67 000 eurot intressi tulusid, siis tekis sinna läbi siis ja ostetud portfelli. Peale pangalitsentsi saamist loodetavasti kevadel, kui UK-s peab selle jaoks loa andma koguni 2 regulaatorit, toimub järgjärguline senise filiaali all tegutseva nii-öelda finantsvahendajate ärisuuna üleviimine, ehk siis pangast UK-sse.
Ja samaaegne endiselt ettevõtete mehitamine, infosüsteemide ehitamine, organisatsiooni üles ehitamine. Ja kulude kasvis on seotud peamiselt personalikulude ja IT-kuludega. Ja aasta loodame siis lõpetada suurusjärgus 1 miljoni euro suuruse kasumiga. Meie poolt on selline ametlik ülevaade on tehtud erinevate ettevõtete ja 5 aasta finantsplaani osas. Ja nagu ma olen aru saanud, siis meil on ka mõned küsimused. Priit, äkki sa siis aitad mind nendega. Ja loen küsimused ette. Tõepoolest on aktiivselt seda tehtud ja Q&A sektsioonis siis küsida saab. Esiteks küsitakse kapitali kohta. Mis on pikas finantsplaanis eeldatud oma kapitali kaasamise maht? Lähiaastatel kapitali plaan. Me ei ole finantsplaanis kapitali kaasamist arvestanud. See ei tähenda, et seda ei või juhtuda. Sest me oleme investoritele ja ka maja sees enda nii-öelda nõukogu arutelude raames ka varem jõudnud sinna, et meil kapitali vaja ei ole, kapitali vaja ei lähe, aga elu on näidanud, et kiire kasv on selle vajaduse ikkagi toonud. Finansplaanis on see null, küll aga erinevaid muid instrumente, olgu need siis allutatud laenud või keerulise akronüümiga MREL võlakirjad või mingisugused muud asjad, et neid läheb vaja, aga sellist aktsiakapitali kaasamist otseselt ei paista. Küll aga tuleb seda öeldes rõhutada UK ärisuunda, kus me oleme prognoosinud teatavat kasvu. Taaskord, kui see on kiirem, siis sealt tekib võib-olla mingisugune teissugune vajadus. Tänases plaanis sees ei ole. Küsitakse laenuportfeli kasvuks eeldatu umbes 14% aastas perioodil kuni 2027. Kuidas see 14% kasvumäär on jaotatud Eesti ja UK äri vahel? Kuna tegemist on keskmise ärimahtude kasvuga üle 5 aasta, siis ütleme, et suured numbrid on ikkagi Eestiga seotud, et sealt võib igaüks teha tagurpidi arvutus, et UK-s plaan on jõuda umbes 500 miljoni euro suuruse portfelini. Et ma neid kasvumäärasid peast ei arvuta, aga et kui sinna sisse panna 500 miljonit ja täna on see laenuportfel UK-s 20 miljonit, siis jah, protsendikõver on kõrge, aga absoluudis on need numbrid siis sellised. Kuidas erineb laenumarginaal SME laenude kontekstis UK-s ja Eestis? UK-s on laenumarginaalid meie sektoris, ehk summa vahemik laenude puhul 500 000 kuni 5 miljonit, siis laenumarginaalid on Eestiga võrreldes kõrgemad ja kus suures kogu intress on veel oluliselt kõrgem, sest seal on ka baas intressi määr kõrgem. Ja kokkuvõttes tähendab see seda, et on intress kõrgem, on marginaal kõrgem ja tegelikult on ka laenud paremini tagatud. Nüüd kui mõelda, et kuidas üks maailma konkurentsi tihedamaid finantsturge niimoodi toimetab, siis põhjus on lihtne, et suuri kohalike panku on seal umbes 4-5 tükki. Iga ühe bilansimaht on umbes 1 triljon, no, plus miinus. Ehk sellisesse sektorisse väga palju rõhku juba anda. See, mis on UK kohalike pankade jaoks väike, on meie jaoks paras jagu. Nii et seal nõudlust on rohkem kui pankade poolset pakkumist. Ja isegi asi ei ole niivõrd pakkumises endas, kui ka selles, et ei saada kvaliteetset teenust. Ühe laenutaatluse menetlemine sellise laenusumma juures võib võtta kohalike pankade poolt kuni 6 kuud. Ja tagatise parem positsioon on lihtsalt sellepärast, et sellel turul on ka väiksematel ettevõtetel olnud aega koguda oma kapitali ja siis seda investeerida kinnisvarasse. Et Eestis on ikkagi 50 aastat ajaloos auk, kus sellist võimekust ei tekinud, nii et sealt tuleb parem tagatise positsioon. Võib-olla investorile on oluline teada, et me teeme ainult kinnisvaraga tagatud laenusid praegu. Krediidipoliitikas on ka niimoodi kirjas, mis ei tähenda, et me tulevikus seda ei võiks muutuda, aga alustame turvaliselt, sest veel kord nõudlust on rohkem kui pakkumist, nõudlust on rohkem kui meil kapitali. Kas tänavuse deposiitide kasvu puhul tuleb peamiselt hoiuste kasvis UK-s pangalitsentsi omandamisest ja sealt hoiuste kaasamisega alustamisest?
Ei, sinna meil läheb natukene aega veel, sellepärast, et täna meil on ikkagi finantsvahendajate hoiused. Jah, pangalitsents annab võimekuse hoiuseid kaasata, aga ütleme tehniliselt ja sisuliselt, et minna sinna kaasama neid vastu eraisikutest või ettevõtetest turgu. Et sinna meil läheb natukene aega, see on täitsa strateegiliselt niimoodi planeeritud, võib-olla kasutame seal ühel hetkel hoiuse platvormide abi, aga ei, see hoiuse kasv tuleb ikkagi Eestist. Prognoosite kindlustuse äriliini jõudmist kasumlikkuseni. Millist omakapitali tootlust näete selles äriliinis keskpikas perspektiivis? Kuna aktsionärile on antud 20% omakapitali tootluse lubadus, siis ühtegi uut äri me ei alusta, kui me ei usu, et me suudame selle tootlusega ära teha. Nii, lähme siis järgmise küsija juurde. Kas pikaajalises prognoosis olete eeldanud, et regulatiivsed kapitali adekvaatsuse miinimumnõuded püsivad tänasega samal tasemel? Sisuliselt jah, natukene kasvu, sellepärast, et regulatsioonid muutuvad palju, aga üldiselt, kui vaadata täpselt nagu Eesti ja Euroopa pankade kasvu, siis see kahekordistumine on seal sees. See ei tähenda, et regulatsioonide juurde tootmine ja kapitalinõuete suurendamine oleks lõppenud, aga teistpidi, eks seal on natukene majandust ja makrot ka, et noh, praegu on ikkagi olnud selge signaal vastu majandustüklit neid suurendada. Paraku nii regulatsioonid kui ka kapitali suurenemine väljenduvad laenumarginaalides ja on üks selle nagu sisend, aga jah, tõenäoliselt see veel trend lõppenud ei ole. Millised Euroopa Keskpanga või Euribori määrasid olete pikas vaates eeldanud? Eeldades, et need püsivad tänasega sarnasel tasemel, siis mille alusel eeldate, et riskikulu määr langeb viimaseks aastaks tagasi 0,4% peale, ehk sisuliselt riskikulu 2023. ja 2027. aastal on sama, kuigi laenuportfell kahekordistub? Me oleme võtnud Euribori kurvi turult natukene kohandanud konservatiivseks, aga sisuliselt vastab see turu kurvile, mis puudutab krediidikahjude või siis nii-öelda krediidiriski kulu langus, siis pigem on normaalne, et me eeldame ikkagi, et krediidikahjud suuremad tulevad sellel hetkel või natukene viitajaga peale seda hetke, kui intressimäärad tõusevad. Ühel hetkel nad stabiliseeruvad või hakkavad alla tulema ja need kahjud või need ettevõtted, kes sellest on rohkem mõjutatud nendest tõusudest, on juba nii-öelda portfellist läbi käinud, et ühel hetkel peab tulema normaliseerumine ja 0,4% krediidikahjusid ei ole üldse ka väga madal number, et ta on selline keskmine, et sellega peaks hakkama saama küll. Nüüd paar küsimust veel Ühendkuningriigi kohta, et milliseks olete eeldanud UK ärisuuna laenuportfelli suurust 5 aasta perioodi lõpuks? Ja teine küsimus, et mis saab siis, kui Ühendkuningriigist ei saa tänavu pangalitsentsi, kuidas see mõjutaks seal tegutsemist? 500 miljonit oleme prognoosinud selle pika perioodi lõpuks. Kui ei saa, siis tuleb edasi tegutseda, et saada. Ehk et jah, tõsi, kaks regulaatorit ise otsustavad. Meie roll on siin väike, et muud ei tule teha, kui toota palju dokumente, poliitikaid ja olla siis selleks litsentsiks ka sisuliselt valmis. Selle me oleme teinud ja lõpetamas, nii et me ikkagi loodame, et me saame. Nii, veel hulk küsimusi. Kas on olemas mõni sektor või kliendisegment, kus on juba toimunud või alanud krediidikvaliteedi halvenemine? Et kui, siis millises? Väikseid muutusi me näeme väike finantseerimise osas, kus laenuvõlgnevused on õrnalt kasvanud, aga ütleme, et kui taga ei teaks, et oleks majanduslangus, siis graafiku pealt võib ta tunduda ka juhuslik, et see muutus on piisavalt väike ja kodulaenude puhul me näeme ikkagi esimesi maksepuhkuste küsimisi, aga samamoodi, et piisavalt madal muutus, et kui ei teaks, võiks seda tõlgendada ka juhuslikkusena. Aga ikkagi pannes juurde see, et erinevad laenutaatlused on kolmandiku võrra langenud, siis noh, pigem on need märgid, mida lugeda.
täpsustatakse veel tööstussektori kohta, et kuidas seal laenunõudlusega ja krediidikvaliteediga on? No Eesti tööstussektori ettevõtted on maailma parimad kohanajad, et selles maailma meistrid, et kindlasti seal ei ole kerge, seal toimetatakse paljuski varude pealt. Õnneks on neid varusid olnud aega ja võimalus koguda, aga millest ta eelkõige väljendub, on investeeringud ja see, et selle mõju on pikaaegsem. Et kas seal tuleb nagu pankadele suuri probleeme, ma arvan, et pigem mitte, aga kas investeeringud on piiratud, siis jah, ja selle mõju on üle järgmise paari, kolme, viie aasta. Sama küsimus kinnisvarasektori kohta, et kas seal on midagi erilist välja tuua laenunõudluse või kvaliteedi osas? Mul on tunne, et kinnisvara puhul on selline nõudluse pakkumise kurvid ristanud suhteliselt õiges kohas. Ei ole riiklikku sekkumist liiga palju ja ei ole sellist turumoonutusi, et arendajad on oma arendusi pidurdanud. Ostjad on ostmisi pidurdanud, pangad vaatavad ettevaatlikumalt ja eks nõudluse pakkumise kõvera keskpunkt niimoodi liigubki. Et me usume, et hinnad langevad, aga mingisugust traagikat ei näe, et osa sellest langusest on ka statistiline, sest lihtsalt uusmüükide järel turukorterite arvu osakaal vahepeal muutub, siis hinnad lähevad ühes suunas ja teises suunas, et ütleme, et hinna langus tegelikult taustal on juba mõnda aega olnud, aga veel kord ei midagi traagilist. Ja milline on panga laenupoliitika erinevate sektorite suhtes lähiperspektiivis? Ütleme, et niimoodi, et Eesti turg on piisavalt väike, et kui on laenuportfell on ettevõtete pool selline 1,7-1,8 miljardit, siis see laenupoliitika pigem sektorite lõikes on üks või null, et sellest LHV on öelnud, et on avatud nagu kõikidele ettevõtetele. Küll aga suhtume me mõnes kohas lihtsalt ettevaatlikumalt, et olgu need siis mingisugused sektorid, kus on madalad marginaalid, vähe tagatist, sellised sektorid paar tükki on, et seal vaatame ettevaatlikumalt ja muud on täpselt majanduskonjunktuur ja majandusmuutused, see sama kinnisvara näide. Aga ühtegi sektorit nagu põhimõtteliselt kinni pannud me ei ole. Ja teistpidi LHV on, ma arvan, kohalike laenulimiitidega siin nii-öelda suurim pank, ehk Eestis koha peal otsustatavad limiidid on meie puhul suurusjärk 70 miljonit eurot, nii et endiselt siit otsuseid saab ja kiiresti ja koha peal, aga tõsi on see, et see sama kapital on kõige suurem piire, nii et me nüüd väga ootusrikkalt ootame läbi kasumi teenitavad uut kapitali, et see siis Eesti majandusse tagasi investeerida, nii et seal on tugev seos. Veidi teisel teemal küsitakse, et kas LHV on intressi tipu, ehk siis terminal interest rate prognoosi. Kas prognoosite seda ise või jälgite mõne analüütiku või keskpanga prognoose ja millise ja milline on LHV vaade, kui kõrgeks näete intressi tõusmas? Kuna laenulepingud on seotud Euriboriga, siis Euribori kurv tuleb turult. See on kõigile nähtav ja ühesugune. Marginaalid sõltuvad siin erinevatest asjadest, et eelkõige konkurentsist ja nagu enne öeldud, siis kodulaenu marginaalid on kahe poole aastaga tulnud alla veerandi võrra. Et 2,4% pealt umbes 1,9% juurde, nii et konkurents seal toimib. Kas UK-se laienemine on praegu ainuke välisriiki laienemise plaan peale Baltikumi koduturul tegutsemise ja kas on plaane launchida siis mõnda globaalset digitaalset toodet, mis pole riigipiiridega seotud? Viimasele küsimusele on vastus praegu ei, sellepärast, et meil Ühendkuningriigis on ikkagi nii palju tegemist. Aga ütleme sellist laienemist, siis just selle Ühendkuningriigi panga ärimudel on selline, et kliendid on ise globaalsed ja üle Euroopa ka. Ehk seal me peame nii-öelda pikema visioonina vaatama, et kuidas ja kas me klientide nii-öelda ärisuundadele järgi läheme. Aga ütleme, ühtegi otsust ei ole ja kui oleks börsiteade nii kuni,
väljapoole seda täna ei ole. Et kui siis visioonina mõelda, siis klientide liikumisega kaasa finantsvahendate sektoris, aga ütleme selliseid muid füüsilise asukohti või laenutegevust või sellist jaeklienti, et täna ei ole üheski visioonis ka sees. Ja viimane küsimus nüüd on, et milline on IRB meetodi rakendamise eeldatav mõju nõutavale kapitalile? Ütleme, seal on tegelikult kaks poolt, et IRB meetod on siis sisereitingutel põhinev kapitali arvestus. See tähendab seda, et me võime oma reitinguid võtta ja oma krediidiskoore võtta aluseks kapitali arvestusel. Üldiselt see tähendab seda, et keskmisest parematel klientidel kapitali nõuded paranevad. Paranevad ka meie puhul, kuna see arvutus on dünaamiline ja kogu aeg muutub, siis ma ühtegi siin numbrit välja ei ütleks küll, aga mis on selle IRB nii-öelda teine pool, on see, et ta lubab meil finantseerida ka väga häid kliente, kus marginaalid on täna nii madalad, et me ei saa oma kapitali tootlust kätte. Ja võibolla kuulejale, vaatajale lõpetuseks siis ka, kui ma sain aru, et on viimane küsimus, siis üks mõtteharjutus, et kui siin meist suuremad pangad peavad panema ühe laenu võrra vähem kapitali, aga nende marginaal on ainult natukene parem või sama, siis üldiselt see tähendab seda, et nende kapitali tootlus on ka parem. Nii et jah, tõsi on see, et LHV-l on mõndade ettevõtete puhul laenumarginaal mõnikord kõrgem, aga tegelikult meie kapitali tootlus on madalam. Nii et see IRB võrdsustab mängureeglid ja arvestades seda, et meie efektiivsus tuleb selle kontori võrgustiku, ütleme, madalast kontori võrgustikust, heast krediidiportfellist, siis me liigume ikkagi sinna poole, kus LHV on üle pika aja tulevikus üks efektiivsemaid ja loodetavasti siis ka kapitali efektiivsemaid pankasid. Nii et plaan on jõuda võrdsete reeglitega mänguväljakule praegu kapitali osas. Me oleme selgelt tagaja rollis siin kolme suurima panga võrdluses. Aga tundub, et küsimustega sai ka ühele poole. Täna aitäh oli neid rohkem kui tavapäraselt, et kui on küsimusi, siis on järelikult huvi. Loodetavasti kõik küsimused said ka vastatud. Meil tööd ja tegemisi jätkub. Viie aasta plaanid ja ambitsioonid on endiselt suured, nii et aitäh teile ja jõudu meile. Meie läheme nüüd tööle. Aitäh!